Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫырупа тухать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх тӗп документра Чӑваш Ен Правительствин, Патшалӑх Канашӗн вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен, предприятисемпе организацисен кӗске тата нумай вӑхӑтлӑха палӑртакан ӗҫсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре палӑртаҫҫӗ. Ҫырӑва хатӗрленӗ чухне республикӑра пурӑнакансен, общество организацийӗсен, граждан обществин институчӗсен шухӑшӗсене тата сӗнӗвӗсене тӗпе хунӑ. Мӗнле ҫак ҫырура кӑтартнӑ, ҫав енӗпелен нумай республика ӗҫлесе пырать. Ҫавӑн пекех министерствӑсем, районсем, ытти предприятисемпе. Эпӗ ял хуҫалӑх промышленноҫе ӗҫленӗ май чӑнах та питӗ савӑнатӑп. Юлашки ҫулсенче пирӗн республика та, глава республики Олег Алексеевич нумай турӗ. И ҫак пулӑшусем вӗсем пирӗн республикӑна малалла аталанма пулӑшса пыраҫҫӗ. Но нумай тунӑ, но тумаллисем тата нумай. Эп кӑтартса парасшӑн, ҫак туса илнӗ ял хуҫалӑх продукцисене пирӗн вырӑнта майласа тирпейлесе сутмалла. Мӗншӗн тесен хӑйне кӑна сырье тепӗр эпир сутатпӑр. Вӑл пӗр хакпалан, а если хамӑр патах ҫавна тирпейлесе майласа сутсассӑн вӑл хакӗ те урӑхларах пулать. И ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗсем те нумай пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пирӗн малалла тӑсмалла.